Mwanchumu ligerelia na ukwani bonando onsia soberete ase maragoba ya bono chinga kchiniko kuarigania semesa ya mangana maja karochara gire Chinsa ni Isato chia bono maragoba na mange habereka kolekana ayubana seri bongo chiwo kumanya senchira yobo ekeranu inyira bono ni goba MCN kurwase gwa county ya Nyamira bagendreta somo ye gabo kunyara gotonge mesumana so kunyara kumunyira oyo kabero mu MC begodi ya Nyamaya laijo siemo ojo bono sirugo mabwaye kubwatekano basokano bwebara Chinsa mochirichia mayimayo boygo chinga kiech boygo ni gama gombo na boygo agendrete gutumwa ogochia senka yomo wakiri Erikia Choki oyibono nero sirugo mabwaye anene asoba sakano bwebara Chinsa mochiria tia mulolongo igobono no gwako konene anegochia se county ya Nyamira tobase ko yabuno obunya byobotindi mbwako kana Chinsa mochia getale esapo county ya Manga na boigo na marwa goiterwa aitane tichirita chimisanemo asenka yomungno yomogotebekana koba omwengia marwa egiata yomunanda Manga seribwa umwancho muligono isaranso ikenko monya senchira yobokiranu tobase ko yabonolere ni gobono lyalenge litukoli nene gochia serikali chechi county asokole miaka 10 yobokoreri asogocha gwe serikali chechi county go state devolution omajego kolekana bono ase county ya uwazinigisho yomunanda mange tobwatu gwetera nsemo ye mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bege nsemo ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News. Olito kubwatana nerego etera somuno wimanyeriryo higa korokwa Joshua Auta eritira nenche korokwa Vincent Onyancha emese mangana mayeto gochaka korwase county ya Nyamira na sensemeria ya getare asobonya byobotindi bwakolekana seri tukolia lero na korera kobeka byara omongnoyo mwaserita alskarani oyogotebekana kobo mwengia marwa egiata otanya asamurwa tancheri anna senseme yokolengano mokonji bomugambi Charles Oigoro igabwatira namana bwatani ba nyumba 10 na kumubeka byara omongnoyo asaba igamaro chirita chimisano amonemero 5 yekangara aitero korwa senkeyo kolengana no mokonyi umugambi ni gatebero n'ubunya byobotindi mbogendrete gokolekana sensemeyo asona bugiyatebeka na maruwa yuni gokonyoraro sirigwe asenchere taisaini ni go muri kito korwa se county Nyamira job maangi atarwe ka sensemeyo na gotwaliganira roboti rokubwatia Maega ya serikali koraria esegi entindi yokorwania okoengo nokoni wakwa marua atancheri nigo esegi entindi egendrete because serikali ya kane and nturuji bintako kole abana baiteke goligeito unabono na marua yakorosu boniga igara mabe tanga buna marua lero makuru omokonyi w'umugambi Charles Oigoro bakobwaterana na nyumba 10 mbara ogosalirwa wechirita chimya isano nemo nemerongo 5 chamarwa yekangara esabu location ya getare location ya getare esabu county ya Manga county ya Nyamira ita chale ro twasari chirita chire myasta na 50 chekangara igago toro somo chibokoro yokoro kunga aliskarani oyo veire boye triga ego tatigechire nyumba kombate che bantu basirite kale tesa kuna korosia marua ya saria bana baite kenyoruga kuna bana na marua ya korosu boniga igara mabe tanga buna marua lero makuru na ni ga bitu aliri go twanya marua te ko kuna na memera buna ali makuru iyi koro kinga ga kutume kane chikemiko chinde chinga jibale trebon chigo saria abantu bitukya mbaenekia amabe amaruayo aretire buna oboibi nechisegi chiegenka amaruaya abana baito banyure bakabasuguna ni chimboto nende turikora ngamba chikotware chi family chigo chigosi amaruka munayegero ko nyale se kenyoro gokonyora bantu ndibya bikuna koibwa bintu mbiri gotoka domestic violence geichira bamara bali bakonyoma riko bakurwana bokya nani chi family njirotari nonyanigo nateba egachia makungu bagwetera ekero bagendrete nisegi yokorwania amarua atancheri ase abantu abange maega yokobwatwa bagosiborwa na gochaka konia amarua yunaende wabeire okobwatu kirengaki ogoika Manga na endo ira na immediately na endo beka amarua bona esegi gere nkongu
ekeko gara bantu mbaro bako bakabechi bintu amangana ya maruga bwata bandanga bakababwa konji sukali bakabakonji bakabemepira no era bejidu abako nyanga na ndu tu asaliga na ene bakakuruga bakabechi bintu kana ndichaka mbarwa ekuro enchindi uchiasonde bwensi oragendere kwenga amarua asanjiri bunamba chikwererwa egechambokerio egechindi mono lakini ndu nturikorosa bitoko gendera kurwana nese ye pakatorolenga amaruaya akeire usasiri kuruse binyere abakubigori bitu bwe nendo be kamarua wono nekituwa mwire ngago ikatokore gasi asale paka atame kurwese kenyoreke singiche kenyoreka abana basalikire mono sana wono tumukire getambokero acha teje tokubwato umuntu kumwera gusemanga guse andonsi bone gotokumoka bunakubeka nugusa kurwa sensemo ya Getare egochoka imeye sub location ya Getare location ya Getare sub county ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi mbija muno muri kitokurwa se county ya Nyamira Job Maanga saroboti rwa centre yobo ikiranu moncho muri gergo tigara boy gase county ya Nyamira nigo bana wase maragoba yabona ba MC kurwa se county ya Nyamira ko bwatirana wana bwatani bande bayira kinga kichi yabasoko munyera oyo kabairo mu MC boy godi ya Nyamayele yosyomo oyibona betega ko bwatirani gwaso basikano bwe bara Chinsa mu kirichi ya mayimayo nigo kinga kichi banyara ko kwana na gote yabuna ni gare ngomra yo bwata maroro ekero kiribaisa nansana gotwara omuyega bwogo tonge mesuma asokonyara kumuganiria maya ane maiga yogo siri obugima bwaye asomujego yo abwatani ni go banyara bagote yabuna mbagendere kumungira sobuja buri abeteka okora ekero kiribo igo banyara gote yabuna ngati yabarai bali babwate amaramange ane bunero lenge omurai bwa bangase bunge anene ase bunge eyo ye county ya Nyamira abarai yabono nabo ni go bamentre gote yambagendere kubwate na na sobeme kwane kibuno mujego yo bwoko mwene no chigokolekana senchira endonge twarengeri tukoria candle lighting na maua kuorokio bwanchani boito twawatobonene sana hostia se muskio sirire elejo siemu yunga bono tuone kiriri tukoria rero ngana neta gocha koira na assembly ye. We are really mourning for losing a member, one of us. It's really sad. Usema alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu roho safi. Kwa kweli tunahuzunika sana kwa kifo chake. Bidero tole. Ekena kigente getanga ntwanyorera kongu asogo siria omweshimiwa county assembly ya Nyamira. Ikonge tuingie Kerenyo, tuingie Kebirigo, tukuje Nyamira town, alafu tuelekee kule Nyamaya, alafu tutakuwa na function kidogo kule Marara Primary ambapo watu wataona mwili kumwambia bye bye wa mkutano wa mwisho wa rafiki yetu. Huo mkutano tutaifanyia katika shule ya Getari Mixed Secondary School, ndio utafanyia function, the funeral function. na go tigana na yo aseri tokoria lero ni gabwatani na boy gabare baikirana ase wodi ya bogetenge kutoka se bunge ya South Mogrango anasomoye gabo komwenia omongina ole oyebo mu MC boy godi yo Margaret Mauti asomoye go yuni go omobungo South Mogrango Silvanasio Soro ikirana asanyara kubolia arogongo rwa Gusii na bara igo chama na kwaneke nankubwatana bare asogo ikiria nakokora amagendero nigo chinga kicho yo kabiro monagalwe county ya Kisii David Kombo abagako koboko engani buno muri Kito Brighton Makori agosomanya omubunge bwebunge ya South Mogrango boigo ore National Chief Whip Silvanasio Soro nigobona teruna go chikogendera kwigirira bagirango egekwena ba mutomete go ikasa magacho eyebunge rikwena kwena magendero goendera ase ebunge eyo kaukwana asensemo yorio siri eritko lero anenekrekerana asomoyega bwa matanga yokomoyani Margaret Mauti oyore omorugi bwo MC bwe wodi yabogetenga Samuel Mauti no bagirango nambeyemo umugirango ambayibere umugirango tubatakirabo yakura arengera ni kurera tuzi ko ngaine simurera
mapema mondie na mwakorete gamani sio bono wale mitimbi bono amwa boigo ni garireire buna kandi ye president go tere Gusii akari go sabali nyantrago ali yari ba sobo mushimu wako una gusaga asogire bari hata to kwende ndege iga mushimu no ndege alime murukie murukie bakagana ere bugabo wa boigo ni ganyariga kubori kumara yangawe na bagako tabasino kwende go batumwa na igo bakao tukibira ngena mwana ko kumanye metuiga wali abandi bakego abona boka kwetagati raundi yeye nteke koba oyo kabeire omonogeri bwebunge ye county ya Kisii David Kombo nerina bwata ya kuborigochi ase abarai osaba kwana sabarai yawe inubu babere muri National Assembly kamora chereta Gusii amo eta Gusii amo timoye gabate baise kwa bachimbara digeno nyambaga kabande Nyandro erikana noyo kabero mwemusie oboikanga nero bori ribuna naro litikabira kinde kiare ngoma tenga chinka se kiarenge kiansere wosorore bintu gete sababono mapema lakini tuno mu Gusii na nyo tenga ase kinyomba kile atu county enyomba ya na ketu yo mwari yanko tiare yanko banga county number 48 ngoma yale ngo nguja yale koboro Ismail Matundrano mwemusie kurwa senzemo ya buyakumu toro nore mwesimiwa tonya nore ga abo mu maimamaro mwesimiwa gavana na kuitona roro muta kugenda muri gereriga wakiagara na baba be moko baba be mose na yanne baba mu korete mu gukora mwese abana iki abambaro nona yagendere isegi kikuna kurwana uyu kukibeka ntumuruki igoro ye mashini amo nobochenu asebunge ya South Mugirango bobe alipotoka naye na alipomunyonya ile kitari ya ito ya marambe na baba ya nduru na baba kitari ba ile Dr. Sibayo yorige gero kyobo chumbe asensemeyo aneno maikatu na songo na renge kenyora tu ariko kore campaign na tebete nko bo mujumbe esukuru eri yaite secondary ya gotchaki nkuyiyaga chana renge ono kwa bahati mbaya timbeti mujumbe uso tafadhali kaki sukuru eri ya gotchaki na aliereta abantira yenkonyera muntayo mwati sukuru ya urango mutuoye kuguso kile kinyo bakeye termina na ale ojaga kurumuiso dakto kwa bangile program na mheshimiwa Macho na sukuru tuko ro sukuru ya ile 15 million itakuwa ate kwa baga ojaga ketile ochino Kurwase Ministry of Education osoro baigo ni ga mochiria ba MCA ngabana na tara teba gochara matanga lero hakwa tani marande era ba MCA bo speed abange bachaga mapema baswa matanga kuikunga karigosi bona chisukuru tu bona bazo galime kominyoka gotiari ikina kingota yeba na ibo mwana ba tube bami twabogira angani numure ba MCA mo polisi mautio mino etokeo kiamana kugakoreresie ndugu yabo wasema na mimi wale aba MCA babo girango murete yoga asik hakuna gotia no entere ni ba koraiga nera ba korona ni gari account nguripotire getaseni Candice TV koru asebunge ya South Mugirango e county ya Kisii iridhariane Brighton Makori Mbiya mono mulikito Brighton Makori asoroboti rwa senchire yoboikirano na kurwase bunge yo ya South Mugirango gotigana yo moncho moligereria NKM moboni yeso kiria sokonyara koganyo bokonye rikonyara komoiro mwana obe university oibono berga korangirio se University ya African Nazarene achikosomera mangana lengetse obwalimu gosio oborokia omorokio yo Elvis Makori oro mwana ntakana ni gaberega kolerwa nangina corona boigona sokoro yaye eye maega ya isego sirobogmana boigongina konganya
ya gotigo mwana maega oyibono wechero gumoboko mwasoko nyara gokinigwa nenkayo ya sokore ya boigo nangina koro nigo bona koli bija samotemo ya KCS na kogende skuru ige ya beregetirege kongu kubwatekana no kubora wechibesa okora kwa form 4 nigo kwa etereteme chandama kongu na bono egetire kyo nigo kagendrete kubwatanso muri keito Mildred Mumanyi ni gata renkeyo na gotwariga roboti rokubwatia amatemo kurwa asensemo ya suguta imyanya libali masaba county ya Kisii nigo bale no kugania guchase omwana Elvis Makoli oyole entakana asarangiliwa University ya Africa Nazarene eliyo chia gosomera ekosi obwalimu asa wenerete guchia goswa eskuru yo omutenyo liga chitariki 25 na Isato asekolende abwate obulemero wechibesa kolengana na ngina koro nigo ise asirete asenonya ngina abetega kunganya na kubatiga asebabeire bakurwa obokonyi kolende bono baikire asebaereirwe pi ona batikora abana nabo mwana nasirete 2007 abatigite barabakesa nabarendire gocha baikire bakorera amatemo kera bakorera amatemo sabuni terikoto kabuya kende ngeye gutoka buya to karake atoko nyarire bideri asoboko atoko nyarire soboko ngona mwana okorera amatemo ayetire twasinyira ubone stoko zitiga stoko karake toko muri skulu na enche murende to gocha mama mwabo abaringa akachakarasuka tai ntutonga abayiburi no mugaka ngakiri yobo turinda abo tibase chikorwebo na toebu nchigo tokonya chikisimosomo nechinke chiri na sabuni nchigo isana tomugurire ase Elvis nigo akwenekya buna obulemerwa bwa brabeire kurwa gosiria ise ekyagera sokore ya ina ngina kuruti bali kwenyara ase kolende aganitie agendere na masomo elyo guchagokonya abana bamwabo abo bale abakem kona sitato brava isi kora nerenge uturwanira nerengo mutuwenyo lakini korwase boma bwachinzi lakini na watu tukabakoti mokana na kini musoko na baba asikerie ke babiri bakonyo na kitu abeto osanga twensemo bakasi bone kire ore muri bwara abeire bakichini na bonko bora no sabuni se kende ke kirabe kinanga ngiri na bakira bone sachini lakini tuate majuu chini mpaka ngakichindegi atuka besenyo enkeyo nabo nyara ku understand nganye ngakiende bakakerokera atu nko anisana ngende na masomo ge tincha ko yiri etalia nde mundu aneri kabisa etalia tena na ise nkonya nimbata sibling chane chintegemete nyendi nange konyara bokonyi na inje skimoto nyeko ne nabarukanga nabo atokoko temukego nigo bono bagusaba serikali gosanania na kuba obokonyi elyo mwana Elvis achego ikirania endoto yaye twaganya tokonyo obokonyi kurusa abagabana macho gwatokonyi tokore tomwirire sukuru kibese kyaburi biri twakire gotemaga na kibese kyaburi ninge osaba mande bwensi ranya anko kwera na inche ningo atabante gemete nimete mbaro bante teningwa sibling bandi ireti nendo netayo ras kuba kanya nyeta inche ningocha kwera mo akonto babu minto chinguchi abere uchibosiga bono mbaro chikonyani ndikurwanira abantu n'abantu babiri kuripota ya Kisii and Ndizi TV litaliane Mildred Mumanyi Mbiamono muliketo Mildred Mumanya sarobocho rwa senchira jobo ikirano moncho muligerere gotigana yubono to mulekera lyabaka okolekana aigago ika ase bunge keroke libone wizara tenete bintu bitetana yabe kilomero bere gwakana abantu bali babere bagochano ne chingiti chiro sana ne bikondo asogo salia endagera yabo ni gono mubunge o West Mogrango mwa Steve Mogaka nera bona berga ko boliye wizara yoko ne kibuna nkonyarego sira bwatani ane kurwa sorogo ngorwa Gusii mwaka ni
gatebire buna kerokeria egwizari guchikubaka n'abantu abari mikorwa sorgongo rwa kusiana se county ya Nyamira mbabwanete gwakanwa asekiria tebe n'ebirongo boigombi ababigo salie ndagera igento kereterege sario mu Gusii kunyara kwira nanse nigo chinga ke chosti mugaka tebire buna ebirongo boigombi bwente kuligerwa so imekobwatekana buno mu Gusii nigo byaliete ndagera yaye nagote buna kerokeri bari ebikondo byasarite ndagera bagwakanwa abagusimba atigana mayiga bakono kubwatekana ebirongo byasarite ndagera yo mu Gusii anana sogo salia amanyabwali. Thank you, Mr. Speaker. I like the debate about monkeys, and they are also equally a menace in Kisii, in Gusii region, which is a tea-growing area. But I want to add to the minister's menu the menace of squirrels. Squirrels, the botanical name of squirrels is Ebirongo, and the botanical name. And even the English people, in that region, Gusii, there is a region actually which has been called Virongo in Kisii County to forewarn the Gusii farmers that these Virongo are a menace. And I'm asking the minister, are these squirrels part of the wildlife? And if so, because they have made our farmers stop growing potatoes, they are destroying maize. Are they among the animals that are supposed to be under wildlife? And therefore, I have not seen Gusii region included in the list of compensation, and therefore, is this a clear discrimination? When are we going to see Gusii people being compensated for the destruction by these squirrels? Otherwise, again, we will be protesting, saying the ministry is discriminating against us. In the third schedule, squirrels are not in the third schedule for compensation, and therefore it will not be possible for compensation unless this House refuse with the need to see it worthy to be in the schedule. However, it is the duty of my ministry to ensure that there is a good coexistence between the wildlife and the people. And therefore, we are coming up with what we are calling the wildlife economy, where we are pursuing matters of looking at some of the wildlife that are not in these schedules. And na gotigana yumoncho muligereni gochinga kechi amagombo hagendrete gotumugochia somo wakiri elosenka yumu wakiri elikia choki oyibona gotebekano bakagosira mabwaye asiri tukulia rako bwatakano basakano bwebara oyibona okorekana Chinsa muchirichia mulolongo elikia choki ni gare ngati ya barwandre bari kolige karokyo bojumbe ase bunge ya West Mugrango haso bochori bwaeta omwaka bochiri bubere na merongebere nebere korengana no mubunge West Mugrango Mogaka ngati yabare bali batumira amagomba abo gochia senka yo muwakiri elikia chokyo yo lengo mwamerije baye asobo choli bwekero kyobo jumbe ngase bunge yo igasiru mabwaye amatuka makema igayo mu msebe godi Amayia nero gusiru mabwaye wetira so basukano bwebara ni gochinga kie chibono omubungo yo West Mugrango Steve Mogaka arure engora yae nagote abuna ni go basiri yo murai ane uri bali kubwaterana asensemo yobokoreri we ekarale tukulia Jumatano tariki 17 igasira kitoko boka litukulia lero litukulia Jumatano tariki 17 nemo ase umubasukano bwepara expressway ekarale ngikwenda guchumulolongo gonko irali bagalia bwango kurwa magombo guchia se family ya Mheshimiwa Eric uchia se abamanono baminto n'abagichora bonsi n'aba West Mugrango kwa jumla asugusira kwa mubasokano kwa Mheshimiwa wakili Erika Chokachoki igeruburu bwa igora se constituency yane ekeko geratinda chiningenia elido majority MCA obo Nyamaya ward Mheshimiwa engineer Elijosimo gonko bolia barandia nabangi nabali bagusaba Nyasaye barangerie lieta lyo monene egero mutinyo yo ugatana gatatu uru mube ubwata mashetani amange ga Kinyasa tubwira twabire egere ntonyora na ende
makweria ande gwetera asomu basukano usase oburwaire tiganya sabe ke omoika wa mheshimiwa Erika Choki pamoja na leader majority elichosiemu togo tumengora gochia senka yo muwakiri Erika Choki yubono siro ugima bwa tukolia lero kubwatekano basokano webara magombo gochia se county ngima ya Nyamira hamo na Abakenya bonsi gotingana y'umunchu muligiri bona serikali nigegendrete kubwatoka nechibesa gochia se byombe ekibono chiko nyara gukina na gwekereria se gwekerania amagendro ekembe gya itunya sako ngachi sako chirichya konye gekurwa se serikali anaso kunyara chibesa chiko nyara ko bagenderia buna ekyombe kibokendete ko chibesa gochia saba saina bego na abantu bali baganetiwe kinya wetera so kwenyorra chibesa icho omulikito Josephat Amisi na atare kyombe kena goto argendro roboti rukubwatia Kari enene kubwatirana munechi serikali chechi county gwetera somurobiro National Agriculture Rural Inclusive Project nigogendete ko kubwatoka chibesa anene gucha sebyombe bya baremi elio koneke buna byanyere ko bigo sira baremi elio komenta anene rigesa soberemi bwabo bwakira lituko buna gutomanya Jared Makori oyole omo bisabo baremi kurwe county ya Kisii kolende sechinga kechi nigatenerete constituency ya Bobasi ase guchia baremi kokorera oburemi mono buri bwechi semo enye twateba chisemo chichiombe onya tugati chenge oicho mukironi oya ndogorere ngombe chenge onyora amabere ajibwoni oira ni jeroni ya ngorangora onye ne chinyeni oya ndosimege chinyeni twagosomire na cyo kora cyo buremi we chinyeni nebe chi technology ya kisasa oya ndobege chinyeni oni oira ni chibesa ase igo after twakoire chibese chikoiranire nande bono wachirane abali bandirigere basiko gago kora negataseni Ndizi TV nigo Jared Makori atabire omurobere nigo rengete koene kyebuno nyale koba koena na maigerio nabo gosira abaremi wetera so koena na chibesa ochiase chisako chikonyara koba chikorosigwa amo na baremi ase igo wekera bono iga ondo chengambi yatogenderete abali baito konyora bali chiloni bali sikogaria twarentire ogokonya sabarimi egeko twanyorete ng'abarimi abange bali konyora bokonyi kurwase serikali gosase kurwase chief financial institutions kuna chibenki egero mulimi okonyora oteigorete collateral gatie chisako ichichanyale ko chikokonyeka no murobero yo ne sako ya itunya yego tokememo chuitumbe asabagokeire omurobero ibwa serikali igase sako ngweni kale tutaba ni baito gocho ine sako na muntu ndi kwenzi kurumulimi ngochi nacho ine natakire gocha ine sako kera gocho ine sako ngo mukonyere kugenderera biashara bilibia yabo atundiyo siyobole kwetera kubogole loan asekira sakule loan amukonye ande biashara bilibia ye kera buliro nyena na bakwira nando bubuli egero bendo ase ngakia muchumutu wana getore nandase ward doje tonye igol nano muntu tari witine ward ababo chakabokucha kunyara kubaga ko wiro sero ni teto kana na ase percentage yense ali umurimi yakonyara kubaga ko yegendereri kuba kumnyakera kironi chitire chinde nigo abatenanire besake iboigo banyale ko bagosemia baremi banyale ko bakwebekanamo nakoeneke buna banyale ko bagosoe byombe ngati abeke ombige itunya elinde nabaro bachiko bakonyera chilon echichira banyale ko bakonya banyale ko bakwegendereria soboremi bwabo bwakira lituko toka na chiro cheke ni budgets tukobeka abantu ndabako chiguru tukobeka abantu 20 to 30 tuwa elon ikiga bakonya kartu ira abantu ine grupo yabo nonyo no kubafuatilia twari basomi amangarani kutokonyera sana igo abantu members wetu bali sake bali members 862 members lakini tukwate bali kama jabati bali 530 asa bali 530 tuwaona ni chironi 107 members kuno mutresa chika ukwa tuwaona ni chironi 1.3 million Jared Makori boigo niganyara ko bagotogia serikali kubatera no muroberiyo oyo nyale ko bakwenekia buna baremi banyara ko bakwegendereria ansobugima bwabo bwakira lituko erire ngonya gucenjirire ngakinchinga muna kiri chingoro ki technologies toko somya baremi baitu kuna bono igane ki technologies kiria chikogera
banyale ko yorali salinene no nyane climate change kiroro kuno mweka kuripoti kataseni kia Ndizi TV koromo chubwe Itumbe uyo kutoka kaunti ya Kisii eliterane Josephat Amese. Biyamuno mulikito Josephat Amese asorobocho rwa senchira yoboye kerano mwancho muregotika na inyalitukolia negoli yalenga sokunyara kunyura na gochengera obokori bweserikali chechi county ase ekakemya 10 ga yogocha wa devolution gosogocho chechi county nigo omurai wense William Samuel Rutegana na somo gokolekana se county ya Wazinigisho anasa kwa na igoro yenchire serikali chechi county cyabere goikerania na gukinyo obokorere na koboletange gochi asomo Kenya mulikite varinyo sero na roboto rwa senchira yoboime. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto amona baraibande nigo baikira nase omusangirekano bwo kumurekera obokoreri we serikali chechi county asegeka kemyaka 10 uyogokoreka nasegeti kia sports club imemocho Eldoret county ya Wazinigishu. Gokwana asobo gatagati bo mocho Eldoret nigo rutakwanira serikali chechi county omuroberio babeire bagosira monaso koine kia chibesa sechi county chiabwato kire chionsi na ase chinga kibwenerete. Mwaka huu for the first time tumehakikisha kwamba pesa yote ya devolution ambayo ilikuwa imewekwa katika budget mwaka uliopita kabla ya sisi kuvuka mwaka tulilipa pesa yote ya devolved units ili county zetu waweze kutimiza majukumu yao na wapange na wahakikishe ya kwamba miradi na mipango ya maendeleo mashinani inasonga mbele. Ruto nigakwanira mangana yetsemi ayo ateba barachie gokore mechando au eyo yaberege kwenekiwa asogo kinye birengo byetsemi mense ya Kenya anena sogo konya kero mwana anyore tsemi na boigo konyore mirimo. Masomo ni kitu ya muhimu. Nimeketi chini na stakeholders wa elimu, tumetatua matatizo ya CBC. Sasa kuna muafaka na njia sawasawa ya kusomesha watoto wetu. Gokwanere nsemo yoburemi Ruto nigato yabaremi benseme yo asomo kya bogo kinarigesa monaso gotumeka amoyo ayo aberega kubwatuka kurwa serikali ayo ateba bunanigo barache komenta. Tunawashukuru nyinyi kama wakulima, especially Wazinigishu County. Mimi nawavulia kofia. Nyinyi ni wangwana. Hii ndio county imetumia mbolea karibu 1,000,000 magunia kwenda shambani na kuzalisha chakula. Tumeongeza by 15 million bags. Na mimi ninapanga ile mbolea mulitumia 1,000,000 mwaka huu. Mimi mwaka ujao nimewapangia mbolea 2,000,000 hapa Wazinigishu. Omorobere obwo agachibwe chinyomba na mabaga yemiremase abasae totigire magega. Hapa Wazinigishu tunapanga nyumba 20,000 ya kwanza. Na tunahitaji hapo karibu vijana 50,000 watakaofanya kazi katika hiyo program ya housing. So kazi itapatikana pale, kila mtu ujipange. Kubwatikana nengana ereteri berera litindi yobo tutukanube nibo yabasaye kogenda sensemo ya Finland ilikomenta masomo Ruto nigo ainekia obo tukimbogendrete eryo chibese chioko iraniwa ase abanyene nigatebe serikali boigone chikoligereria enchera yoko bakonya. Mambo ya Finland najua tuko na matatizo. Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa yao haijulikani iko wapi. Sindio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Lakini hapo mbele wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo. Nigo akora sokomochi abale bakwamereria serikali na otebe chine chinga kicho koligereria na goikerania aliaganeirie asaba Kenya korende tali chinga kicho gokora siasa. It is very insensitive. In fact, it is backward for anybody to continue arguing about what is in it for leaders, about discussing what is in it for leaders. It is time we discuss what is in it for the people of Kenya. Go reporter ya Ndizi TV, Erietariane Evelyn Osero.
Mulikite varino sera sorobo churwa senchira yobo ikirano mwancho muri gotigara wego kumurekera sobo koribwe county inseye miaka 10 za devolution omurebe nse William Samoei Ruto gokwana korwa sense medore tase county wazini gisho siritu kuliera soko nyarago chengere miaka 10 Ruto ni gate birubona serikali ya ni gochi kumurekera mangana renge tobo kurumi na kurogo tinde gosia gocha saba koribwe serikali kaneke munanko wale maisumba se kubwatira ni wasamangana renge tobo kurumi rukutoni gate birubona serikali ya eto chigwanchira kweberera ndebwansi uratoke namangana renge tobo kurumi nachiko imokerege tambokerege tindi kolengana nilichiko. The fifth thing I want us to talk about finally to agree on is on the subject I already mentioned of corruption. Good people, it is not going to be business as usual. I want to say this with clarity. It is not going to be business as usual. It cannot be the case that we lose revenue, that we cannot deliver public service because a few people decided to go away with public money. It's not going to happen. It's not going to be business as usual. We will do whatever it takes. Whoever it is, whatever office you occupy, whatever friends you have, it will not be business as usual. I want to say that with clarity, because I know in here we have very senior officials of both county and national government, so that when whatever happens, let nobody say, I wasn't given notice. Everybody has noticed. Na kumurekera boiga samangana yarenge tobo kurumi Ruto ni gate bire serikali trigo chiko gendrago kabesa chibesa kurwa chinse chisiko asate birune bango kurwa chi county nego chiko tumeka soko nyarago ikirene nago kinyama gendro aiga sense ya Kenya chinga chini gate yaguna gati ebintu bire serikali bona yatuguteirare bitari uchiko kurwa chinse chisiko gati ebintu ebyo ngamone birogo gose bitanda ebyate bire buna abasa ekorega sense ya Kenya wenta ko guriba ga konyara korosia nakugura kurwa bare Ruto boigoniga tuguterera mangana yo kugura chinswe kurwa asense ya China azate birebuna chinswe kiraiga sense ya Kenya na chigo chikonyara kugurwa nabalimi ano saba tugibe chunse konyari bagari yabene kogora na kone chinswe chiabo aiga sense ya Kenya na gotia guchigora kurwa sense ya China. Let me finally say that on the subject of debt, I have made myself very clear. We are going to do more saving. We are going to raise local revenue. We are going to raise own source of revenue in counties, and we are going to stop corruption so that we have the money to run our show. I said also that we are not going to be importing things left, right, or center. That's why in this year's budget, cement, steel, furniture, fish, we are going to build local capacities for those. We are not going to be importing. And as I have said, it cannot be the case that every other time we think, we are thinking of how to import more. Let me finally say, as I said, we are not going to subsidize consumption. We are going to promote and we are going to invest. Na nige serikali yate birobono yabe kirense mochi bilioni emeronge bire chigo konya kuwaga chichiro chimisano ekyate bire chigo konyara gosira mangana renge tobo oncherere Ruto gokwana korwa ase county wazinigishu ni gamurekera mama mboga asate birobona chigo konya gakubwatakana nobwaga chiwe chiro chimisano ekibono chigo chikorosigwa ne serikali nigate bire enencherere moyo konyara gokinya boiga na korwa mabaga yemeremo ochiase abanto. We need to work together on markets. As you have seen, markets is run by counties. But as you also know, in my campaign, Mama Mboga was front and center of my campaign. I simply cannot walk away from them. So I have to build these markets. And we intend to build 400 markets across Kenya, maybe 500. We're going to spend about 20 billion in building the markets. The markets will be handed over to the counties. You guys will run the markets the way you want. You will decide who is in those markets. You will discuss with us. And I'm looking for a partnership with you so that if you want to improve on the design, I am ready. If you want to improve some of the funding, I am ready. If you want us to change from here to there, sawa. Lakini soko tujenge,
because I saw in the presentation. Ekiraju agendre tumunya kirogo bwaba governor yotne tamanganechi county ani waiguru ni gobono anyara kagote abuna okobo weserekari chi county ni gwa kindia mangana renge tamagendro annagote abuna ni goba Kenya wairba konyorobo korri ange na sebara somo bwe kanoni gate abuna ensemo yobo chanunga tinsemo chirichi abere chigo kina mono anne maiga yogo cha weserekari chi county igate birogo cha kiro mwaka bwe chiri bubere na ikomena Isato ni go chinyagetari chi arenga sense ya Kenya chi arenge chinyagetari chiri busana Isato chimiinye 50 nomo nejemo aso ikero mwaka bwe chiri bubere na 20 gekakie miaka 10 ni go chinyagetari chi abaite chigo kina go ikachinyagetari chiri bukomina Isato chimisana ibere 20 egetambo kerate bire kegendrete kubwatirani gwa anene asoko weserekiri chi county nigo chinga kichi anwa igura nyaraga kobuli murebwense ko ene kibuna ngome ntubare chibesa anene aba MCS chi ward aso ekerenga buna bakora bagendrete go segeta mono okoba weserekari chi county. On behalf of the Council of Governors, I take this opportunity to welcome you to the 8th Devolution Conference, which is the first biannual devolution conference. Your Excellency, also, for the first time in 10 years, we got our July disbursements for this financial year that we've started 2023-2024 on time. Thank you very much. Your Excellency and distinguished guests, the story of the journey of devolved government over the last 10 years is one worth telling. The inclusion of senatorial, gubernatorial, and members of county assembly positions opened the elective space for more opportunities to serve in the public sector. This was exciting and brought a lot of enthusiasm and joy. Your Excellency, ladies and gentlemen, speaking of performance and results, we have already realized many successes along our devolved journey. Let me mention but a few. In 2013, at the time county governments were taking over the health docket, there were only 8,466 health facilities across the country. As at the time of reading the State of Devolution Address in 2022, there were 13,722 health facilities in the counties. Ekra yogendreto mwanchu mulgerenga ncherenko ambukigo ika sense mende tuligereria mangana arengete chi gosori ekrokerie timu ya Shabana gendete kwerobeli boikerano asogo chiako gosori ase gosori ya yentangani asegeti kelie kia oma berero dinga stadium ni gobono litukole babwate egosori ya kebosani gati ye timu ya KCB agosori ya gosori gwa ase egeti kelia geskuria mura ya Kisii ni gochingo keja se gosori ye jubono barwe eyemo ase yemoswaru makale ase gosori yali tukulia yarenge egosori ya kebosani captain 001 demo Steven na mange Vosio vokweranira kwe ligi ya Kenya Premier League Shabana FC nigwatwara gosori yogotie mana chingura mone club kia KCB umugasorero asegetigie school ya Kisii School. Ensementangania gosorie yu nigo yaira makarie goria yemo asegoria Shabana FC anyonsi guno mogosori Brian Michira. Egosori eyu nigo yaira makali ase KCB atebira machibu ayu nigara bakonye bosibo koiranira kwa ligi ya KPL omotienyi oyo. Majina naitwa Bernard Molala, head coach KCB Football Club. Nadhani tumekuwa upande wa Kericho na sasa upande wa Kisii katika siku 5 zilizopita. Kubwa zaidi ilikuwa ni pre-season
kujaribu kuleta style of play yangu kwa timu. Unajua unapopata new coach kidogo msimu uliopita imetofautiana na mchezo ambao mimi uweza kutumia. Yani kubwa zaidi sio ushindi ama draw ama nini, ilikuwa ni kwanza kutengeneza style of play yangu vile nimesema. So hii moja kwa moja na Shabana hii kwa ni results kwamba tunatafuta. Nilikuwa najaribu wachezaji katika nafasi tofauti na kitu ambao nilikuwa natafuta ni kuona kwamba mchezaji huyu anacheza sehemu fulani, yule anaweza cheza hapa. So nadhani kwanza kama coach nimeridhika kwamba kila mchezaji amenipatia 100. So kwangu ni rahisi kwamba inanipa kazi kwamba lazima kupata kikosi cha kwanza kitanitatiza, na hiyo ni kitu nzuri kwa sababu unapokuwa na wachezaji ambao kwenye depth kwenye timu nadhani inakuwa vizuri sana, ukizingatia kwamba ligi huwa ndefu sana. Ensemo ya Shabana FC nigo morokio monene Sami Okot atebire chigosori chia bwango iga nigo chia konyira abagosori abaya kunarana ne team. Sisi ndio tumeingia, so tutaka kuona wanacheza aje, si tuna need kucheza aje, na kama vile tumekuwa tukicheza tuna need kurekebisha wapi, na haswa kitu muhimu ni zile makosa yenye tunafanya ndio tujaribu kurekebisha before tuanze ligi. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Nadhani kuanzia leo paka tucheze ni hali ya kurekebisha zile makosa yenye pengine tunafanya, na tuwezi jua hizo makosa paka tucheze na hizi timu zenye zimekuwa na uzoefu pale kwa ligi. So na believe officials wetu watatupanga kiasi ya kwamba tukuwe na uwezo wa kusafiri pia, kwa sababu unaona uwanja wetu pia hatuna home ground. Tuna need kuzoea uwanja za nje, na pia nayo tucheze friendly zingine kama kwa hii muda mfupi umebaki, ndio tuweze kurekebisha makosa kama yenye tumeona leo. Ama tukale bosio chigosore chichake bosani nchigenderere busibo kweranira kwechi ligi chia Football Kenya Federation FKF. Kuripoteria chigosori mea Ndizi TV kurwa ensemo ya Kisii School, Elietaria Nendemo Steven, Captain 001. Mbiamono mulikito Captain number 001 hane kurwa senseme ye chigosiro mwantu muligeli nyarabono na mange twabato kwaligane kondo kubwatsekana nebiro na onka yakiro musumali mangana majia asenchira yobo ikira runa botambe sariki mune chialero muchibuno yolero igenteki ya negoseke benki abete ake kolekana igase ya Kenya stari kumune chero mutibuno yolero mwako 2003 nalibono ense ya Kenya aneya beteke gosoa asi serikali chichi county goze devolution nali achageta kolega si aigasense ya Kenya nalibono twanyorete serikali chichi county stari kumune chero omutibuno yolero omwako 2003 waigaso mwako yoyo asenseri ya Philippines ni gobono ama kweli ya arokande seme yo maigaje melia ya mukonyara kulimera asenyanche yemo asense ya Philippines na koira goita abantu 50 nomo noyomo ekingiriya kolkanto mwanchumo igeria ngase enseri ya Philippines na baiga Kenya ego twanyorre bone kiabete kolekan stari kumune chalero omutinyi buna oyolera ina mangana yebiru mwanchumo igeria tumeranenga kinda SMS ya mangana majia olitwale kubwatira nero goitera sumuno bwimanyiriyo higa koro kwa Joshua Auta ekero kali Petro nira mukira ne kichibi cha muniri gicha gwikira senchira yobo ikera nugendra gotubwati nsembeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital nabega nsembeli ya YouTube na botero buna Ndizi TV News olimu atubwati Robert Onyangole from Mombasa na boigona Walter Yobama na bande chinsemo chiri chemba kasi Nairobi mbia mwana soko chara gotengera Ndizi TV twaro botuko buya litira ne nchenkoro ko Vincent Onyancha.